Koinadugu and Falaba Entertainment Show. All right, hi and welcome to Koinadugu and Falaba ENT Show. As dis sho de fɔ promot Koinadugu myuzik, ɛn pliz go ova wi social media platforms ɛn le yu kɔmɛnt ɛn shia di vidio dɛn we wi de aplod. Mi we de kɛr dis wɔndaful program to una, mi nem na Abdul Mansaray, AKA DJ Dulman. All right, tide insay di program, wi gɛt a yɔŋ talented man we ste insay Freetown, we dɔn de du couple of sɔng dɛn we na it sɔng dɛn ɛn dɔn go intanashɔnal. Ɛn na a gay we prawd ɔf Koinadugu Distrikt ɛn ɔlwez de rɛp in omtawn we na Koinadugu ɛn Falaba Distrikt. Wɛl, nɔto nobɔdi ɛls bɔt di Koinadugu lɛjɛnd, di Sierra Leone lɛjɛnd, di icon we ɔlwez de sing pan in trayb ɛn mek am a very nice Afro myuzik we de ple ɔl ova Sierra Leone, we na Kmonkay. All right, Kmonkay dɔn rilis a brand new video we taytul, yu no, Krankor Like Mandingo. Ɛn dis sɔng, i dɔn te we i bin dɔn de ple insay Koinadugu ɛn Falaba Distrikt. Bɔt pipul dɛn nɔ bin gɛt di chans fɔ wach di vidio bikɔs di vidio nɔ bin kɔmɔt yet. Naw di vidio dɔn kɔmɔt. So a wan lɛ una go na in YouTube, Kmonkay, ɛn go dawnlod dis sɔng, Krankor Like Mandingo. All right, ɛn na wan ɔf di bɛst sɔng we i sing, yu no, sing am vɛri nays, yu no, i nɔ rɔsh am, i tek am stɛp bay stɛp, ɛn i du am lɛk se, yu no, na intanashɔnal. Lɛk we yu kin lisin to dɛn Diamond Platnumz, dɛn Wizkid, dɛn ɔda wan dɛn. I sing am nays wan. So go awt ɛn dawnlod dis sɔng na YouTube, ɛn i de na ɔl social media platforms dɛn. All right, Kmonkay, Krankor Like Mandingo. So pliz, fans Koinadugu and Falaba TV News, pliz, una lɛ wi go awt ɛn dawnlod dis sɔng, wach am. Yu no, Krankor Like Mandingo frɔm Kmonkay. Ɛn Kmonkay, i gɛt lɔts ɔf sɔng dɛn we i dɔn prodyus. Yu no, na di onli atis we misɛf prawd ɔf bikɔs i de sing na in lokal langwej ɛn ɔlwez de riprizɛnt in pipul dɛn we na Koinadugu ɛn Falaba Distrikt. Ɛn i ɔlso dɔn mek so mɛni nem dɛn, so mɛni, so mɛni nem. Yu no, i dɔn win sɔm awɔd dɛn. Yu no, so na a gud gay. So lɛ a nɔ tek yu tɛm. Lɛ wi go into di myuzik we na Kmonkay, a brand new video clip we i dɔn rilis, we na Krankor Like Mandingo, ɛn i de na YouTube. Go awt ɛn go dawnlod am, ɛn i de na ɔl social media platforms dɛn. All right, so lɛ wi go into di vidio. A go kam bak to yu. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Eziko on the beat. She's a Kranko by tribe, but she look like Mandingo. Lemende na bingo, kidinye na so the dingo. I love you, my baby, I will never let you go. Ah, oh, my baby, meduna. Imeduna, ko imeduna. Ah, sisi kinyani mekoni yani wata madina. Oh, my baby, meduna. Imeduna, ko imeduna. Hey, yeah, yeah. Me, me, girl, like a D, baby. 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 Yeah, yeah. Baby, if you cry, I will cry, oh. Kafonde ni boy, come out with him, oh. Baby, you and me, we can fly, oh. Nyakume mi fofo, kutolai, oh. Baby, if you cry, I will cry, oh. Kafonde ni boy, come out with him, oh. Baby, you and me, we can fly, oh. Nyakume mi fofo, kutolai, oh. You give me ginger, yo, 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 yo. You dey make me shiver, yo, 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 yo. Oh, me, me, girl, like a D, baby. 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 Yeah, yeah. If dem se mek a leave yu, bebi, a nɔ go du. You can feel it control, baby, it's true. Girl, you light up my fire. For dis love, a nɔ go taya. If a Everlasting love no go expire. Baby, you light up my fire. Ooh. Oh, my baby, meduna. Imeduna, ko imeduna. All right. You know, this na one of the best song, trust me. A nice tune wey yu kin ple am, yu ripit am times. Yu no, pipul dɛn, i dɔn te we dɛn de ple dis sɔng. Na di vidio nɔmɔ dɛn nɔ ebul gɛt. Yu no, ɛn di vidio dɔn de awt naw. Go ɛn go download am, lɛk a tɛl yu. Dis na one of the best video, pikchɔ klia, ɛvritin. Yu no, dɛn du di nays setup, yu no, lighting, ɛvritin. Ɛvritin klia pan dis vidio. Yu no, dat de sho yu se Kwenadugu, wisɛf de go to another level. Dɛn sɔng de ɛn di kayn vidio we dɛn mek, dɛn de ebul ple international. Nɔto fɔ jɔs sing ɛniaw aw yu want fɔ sing, yu no. So i fayn wi di Kwenadugu entertainers dɛn, lɛ wi tray fɔ put sɔm tin dɛn in ples. Yu no, ivin do di mɔni nɔ de, bɔt i dipɛnd to di kayn myuzik we yu de du. We yu de du soba myuzik, yu de gɛt sɔmbɔdi we de ɛp yu. So a want fɔ se bravo to ɔl Kwenadugu artist dɛn, ɔl Kwenadugu entertainers. Yu no, lɛ wi tray fɔ embrace wisɛf ɛn, yu no, tray fɔ du sɔntin fɔ Kwenadugu, mek wisɛf go rich to da lɛvul we Makeni bin dɔn de rich, we yu de tink bɔt dat Joe Fadden ɛn Big Station, Melody, FSK, dis, dat, yu no. So lɛ wisɛf kam de, lɛ wisɛf gɛt sɔmbɔdi we wi de rayz ɔp, lɛ dɛn no se Kwenadugu, yɛs, wi de ya. Ɛn bifo a go, a want fɔ pas ɔn dis infɔmeshɔn to di gayz dɛn awt de we de rɛp Team Manzi. Di flayaz, wi fɔ dɔn sho am na di skrin bɔd, bɔt wi go mek shɔ se di nɛks ɛntateinmɛnt program we wi de du, wi go sho am. As Team Manzi dɔn rɛdi fɔ, yu no, drɔp anɔda brand new hit sɔng we i taytul Red Cup. So go awt ɛn luk fɔ da sɔng we i gɛt fɔ pul am, bikɔs i nɔ pul am yet. So rɛdi fɔ go awt ɛn luk fɔ am. Ɛn ɔlso di gay kɔl Prezzo. Prezzo insɛf de sing na in lokal langwej we de ɔnda di Biko Studio. I ɔlso gɛt fɔ lɔnch, we ɛvritin kɔnfam, yu no, wi go gɛt am na di studio fɔ kam tɛl wi wɛn dis gɛt fɔ apin. So plɛnti tɛnki fɔ wach dis program. Mi we kam to una, mi nem na Abdul Mansaray, AKA DJ Dulman. Til a gɛt anɔda wan egen, a want fɔ se bay bay. Kwenadugu and Falaba Entertainment Show.